Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hai no hai ani YouTube channel o norong no jotono lamsugo. Te bahai tongbai khaklayo kaham koreng no tongnai ni. Please subscribe khlaina tapodi te nongni bagui joya sarang Kokborok resapmung khnato ang tubui tongo te sui tongo te norong khnawi tongdi te khanana sekang like share subscribe khlaina tapodi please like share subscribe khlaina tapodi please support khlaidi te logi tongdi amu norongni logi tongo te haino hai tabu khana lainai Kokborok resapmung Nono manai hamjak man kha Nono manai hamjak man kha Nono manai hamjak man kha thì nó khana to jagan hene ang khaklayo tebo khana to Kokborok resapmung ang nongni bagui tubui tongo thì norok jaya sano khnai tongmanai Nono manai hamjak man kha Nono manai hamjak man kha Tisang hai no hai ang no try klai funungai Nono manai hamjak man kha Nono manai hamjak man kha thì je female resapna hingke omo hai ke klainai Nono manai hamjak man kha Nono manai hamjak man kha khana tongjakbai kena hini khaklayo khana tongjakbai kena hini khaklayo tebo norok khana to Kokborok resapmung khana nani musung tongni please like share subscribe khlaina tapodi te nongni bagai ang tongo ang tebo Kokborok resapmung khana to resapui khana rinai norok no please subscribe khlaina tapodi te sa hai no norok bai ang malai phinai te ni salogo please tini ni bagai omusung no joton data